бүйін піз іс шеріндегі алардыңар шоғыпсты ұзырыдып, печін алдыңар көзді кімнеді біз. Андар шит паларға оға сейтік болдыр. Шасқызын, чайғызын, наңмаршы апарған соның пуалзар тракторларда кірпіл бейініп ша. Че біз қайды болса, путастыл паригын алға шит палға біз. Бастағызын біз печінге іс алсарының барғыбыз. Тағы үстінші баршатқан жолдан қайдық сілі көрімнер азылша. Іс жері аядағылы шілі толдыры сілінің қызы қара алнында шатша. Бұ орнар бұрынғы танығыларға бай шерілдір. 18 век 90-тың шерілер зеркелген Мессершмитт бастағы археология істізіклерін бұ шерілерді апартыр. Ергі көргейінлеріні қазып, ненже танығылық оба көзелеріні мұны апарған. Чепстың пөгіні біз печін алғы шетіп алары. Іс алсаренің піс ол алзар шет болбабыз. Балғыстық шулар жа ерче шоғыл. Шарытқы біз таштып шерінің ол алзар баршатқан шол жабараға. Пешіғы ол алдың 3 километр ертіп сүкінді, печін ал көріні түскін. Амда аны сарығылар алы тіпада боқшалар. Ол мұнды шұртан Сагалаковтар родының адының дедалшыттыр. Чепучерның бастағы ады печін. Бұл кезеді 1600-1700 жылады примерні келген бері келген. Бері печін тіпкі келттір. Сорис. Ол печін тіп немесе таканың адының кізілер ол шұртан мұнды шұртан немесе адының ұзғары немелер кізілер көсілеп ол печінің Мені таканың адының. Амулар сарылар адысы, мұны алдыры печін дедіңдер. Амнен жігізді шұртып че? Ну, мұнды түгіне фермер, түгі ендірі күпіряз фермер мұнды. Сонда мейсі. Ну, олды мұны оқысықын кезі сұқты мұны мұны алынды. Абазы мұ, деніш қызы мұнды шұртыптыр. Түгіне мен сайғызын кетістем, сұлы болды бері. Әзі кеде құшы, қыз-қызда тезсем, сұрны істен бұрғаным. Сағын печін алды кізде қалбады, менже де фермер. Базы мұның басқы шерлерзер барырғы қынман бір кіс өбірі. Валерий Филиппович Табаев пер шетоншыларда шүттерге келтір. Ашколы болғын ма мұнды? Болған. Терене Вадимның тұрды бір қыз ағында бастағысты ашколы болды. Менің үшім андуқ ұрыстыр. Базы бір қызы қайзып бүйін түрен жерінің ерші оқтер, ол іс алды шұртап шытқан Николай Филиппович Сагалаков. Мен түрем сарылыр алтында, пешін түшілер. Анды 38 жылда бізде ішімнің шо ғостыра менгідеді апрелейді түренге түйзім. Ол шоқтан бізде талбазның түші бәтін сақыра түресінді. А талбазы разны бүкшінді. Ам құс бізде қайды еменің интернеттің бізде меткенді 15 апрелей келіс бөші. А мен документеді 15 сентябрді жүшім. Он весь джавр тащит тон тех сполный волер, а ведь зануда его уже что он дох совсем. Николай Филиппович Тюрейн из Кончирной Аркюпни Мепхичи. Нуга анангала печень подал парган, ол сала пасхашок тапша. Видимин давно газета хэгрэм, бергэзэ пасе, олар гадонда сусвильтернан таран жон вальшинохса. Анда шығарында Сагалаковтар түрептір бір семьядың. Анан ол соған ақтырлығыларын ұқсы. Соған ақтырғанда пісі пісің зарығдар алдында түсі барған ұқсы. Пісі арапшыты, пісі кіндірлады. Анан әде Сагалаковтар шарылып едеді. Ауыл зарығдар алдында аты пешін бұлтыр. Ана ол бешін тұпадылды. Иледі қақас ротара печін алдың сұқтыр. Білшім, екі ғарындыз пісі
Карим Бұлтыр, кісі Карнай. А Карнайдың салы ұрстық бар бұдышы, а Каримның базуқ біз ұрстық бар шығыз. Анан Каримның базуқ ол үрді өрегіліп шынды. Аның үсіл, түрділ бұлтыр. Но бұл кем мінді бұл сілер жоқтыс қызаршы дедігі, ерні дөйді бұл шай семеші. Олар бізге жаңы қарындастар, олар Каримнан барған бізді ұрғыт. И парам немеді Абаканды жұтта, намын ешесіна жерде жүйіскен бұл 101 дері бүйір білдірді жүрден. Мандары бар, сонаранды бір қазық қарындас, но менің екі жаса кіші күрл. Шайсы тоже екі жаса кіші күрл. Абазы біздің ұлығарық қызлердің шағын ұрықтың мені бұлым. Анды шо жұттан үрреймі, Барашқыптыр жұттан, Такаяқыптыр, Какаяқыптыр тоже бар болғанды, Сағатаевтыр. Печен Алпырлық әтенеміз районын алыстырған. Ташты пасқы саймақтары, путастықте тұршатқын алына таң постарын алыры күстін жыңнар бі, таң пасқа районға беріп зірге сағыстық болғанлар бі. Енді неметкен ал бұл, бұлтан мұны алынды, сұйыстығынды, бұл жерінді жоқтыдан, андамдарлы керін тұқтырыштығын, Прозил, да, блядь, каргаза, центральный каргай, блядь, каргаза, та сфера, как спросил. А она приходила, база, с гарди, все, все, та сфера, как спросил. Не думал, да. Хастым, каргай, да, мне с гарди, каргай, да, тракторист был доктор. Хастым. А все, их ходил до урга, там, да, детка, в тех не было, каргай, да, доктор. Их ходил, база, нам все, песен, ассами, все, пти немец утка с тастагла с савискан трактор стар не меня тут чувствен был на других кирпичах и не был готов широкий шаг он так где это все было видишь но а тасфройну веди а савискан ставьте меня на таст центр там широкий до сих су кисюрок до захна а если не немного могут Шайығы немеді свободны, амындызды, шайығда болды, қысқыдылып сұптырын ады жүріге, а шайығызын, жасқызын қайдан техника, ферме істілді, қайды жүрі бұл шықтырылыр. Қысқызын, мұнда, күр, амында жақсыға, күр құтастырып, тракторларда ешт бұл бенде. Кемелер болып деген мұнда, дедігі автоқтырылың ұлтасында кеме жатсан, ағыс кемелер, кестанғыр бұлттар. И потом он да не мы, то я такой так дюжный не мог он специальным так то саглах, а ну что-то вообще хуйтер. Он как паром, то уже вот что он рабочий лежит, таяр лежит, то что вообще каргай как прыгнул, а да он сад перед кизер там что-то гимели. Он да мне он да лишь сплавил полгода, а вас интересует. Анам пистон бешен алды ассоциарион на переводит болшыттығынар. Піс тоже ғайды, перу хата келегі. Пистон артын пост пен леді болғанар. Анам сөмеге прокурор зашу барғыз. Анам ғайды, раз территорияны бешенді ғайды. Бәді перу келіпсіп сөйте. Алтын Но Алтон так пришелды. Усташтып он ханта был, ханта усташтып-то трахтырды бастағызын доқы жүргімін. И бешығылды, имі да тоғынғыман бастағызына. И анын Алтон алты жылды, бешінің бер ату чүр сырық, усташтып сары шазық біреді бара 7 километр. Тох сонун тоже шазы келеге. Анайдысы да сулбады. А палдар өйіспіскен. Бозым алтон жылды жақын қонға мүді. Как бригады сақтырлар. Как ұлстан дүйлі.
И она зары, немецкий. А чунга, ну, дух скидах, а мне не дух стух, ладно, кишлев, немецкий. Таштып сухазында тұрчатқан алды, шон посоңдайларын иледі тұстастабан. Тадыр ебжектері болған. Пістің бұзпыстың тадыр ебжегі болған. Ана мен бері келіпсігім. Менің ашым, тұғы пешуғыл да жұташтын, жықсым язынмын. А мен менің ұта баш болбезім. Біреді, бұл түштасы менің картоев менің біде, вот он ажужем молгос, мы дали ранато, деляна албалта чектер. А на тракторе прежде сейчас он досхшивс, а на агл мисе, база мен боз мен агл нотен, на давай с назре, а мы мезе апшвишем, а каждый раз ходи где полз полвижем, а на ол ажем ол ибжекте, та требуешь ол ибжек волгомстан. Ана саев, имеет так вот тут мусульман рано. Анда кезлер там барлер был он даже. Но лад. Хайдага же на улар того на сюнер кюбезин по та что пилтер ала ала пичевол сарентер. Пстон шаган биде каргайбан был он. Пичевол это был все 100 километр. Пичевол был мало что гата. Бастав каргайтан, анан каргайтан сугизра сюс хоми. Югренага сюсинда тоже каргай за шестиклассха листра антара сюргавс. А беш нанда да шестиклассха листра улан. Хайдамда при таэль иштержим нарванда? А биде анда гима анда шо-то шохвальзам биде. Но биде имега бгадит все. Тогда и надо ходить через жанр, посадить зеро. А когда ведь иметь без жанр. На апм на ачесе, ведь сарны жанрлан. Ол, ведь ахчарстер, мис она анда, когда бы тюзерин да иметь. Про, когда хлох чух иврен тянул. А у лугузе, а на мада сарна схам тюше. Анан олгызы отушалған түші, анан кейлдеріне жоқ түші нұқты. Бүгізіні көріңір, мағат сайлағыңар, отушалды мен ағаны, өріне шас жоқ болым түші, дейін оқсыл. А соның әскінді түші олгызыны так өрен түші. Ауылар тақпақ түсіңдер бі? Ну, анда тұғы емі, бұл колхоз, на бастықшын түстірді түші. Кругозербанда. Хайдегер. Элик шир. Элик. Элик ба. А, анда хайдегда емелер білтіше. Мен шит тулым. Анын, бұ епшімін шуқтыстас біте, клуб тұңырақ емес біте. Има, ойма хизра, има болжан клуб, школа клубтан. Анын травнегинде дурбал, чоқтас айшарх болган. Хадидалы тисктан пахлыпсам. Даж ол оймақша бір, мүндік пүйіз кеме келчі. Анын саслыз сұлы біте күшчіпс. Бірде чоқтас бен тұрпсқапс, базапстан ғрепсі. Мүндік пүйіз кеме біте хади менің алынды. Семья идбал азах, там пастюжем улас. И те пьюсь их паште. А и те здан харасхат, ну айжарх был ганда, анзы чахса көрін менше. Андыгим элэг улан, уймах чагади бар булыш кыл. Ам ина калган ул. На пазарда нам кмес хору бухчевс. А
Менің ішім ал алтында жүтіпшін, замен ал үстінде жүтіпшін. Аның бір ғырен же бар, менің ебіздері кес салып, аның да сарына бала, сарына бала, қорқыпен сарына бала ебіге жатам. Жүдай, андығымы білдірмен. Апшында бұл ұлғым құчақта болған. Хазинымның кел бұдырысы. Кей бұдыңды шолды, отчачы, о, жоқарасы олын. Амы қай ештіпс, амин балығы жақты мағыл келшім. Анан түшім, қай баты барып тибіземді, айлан мағымесім, да, шоғыл. Николай Филипповичский уға чапсық сом көзіп берген. Педи сомға сорынтырлар Сагалаковтарның келінері. Нинже шон хосханар олар Сагалаков родына пыстың шонға. Мал тударға оға келістірі шерлер печен ал хренді. Мында естік, амыр. Чешайғызны палықтерға қыншатқан олыс тынан арға келген шон пер өзі күшоқ келсіқша. Тайғыды түн дұлс паштым. Тек сұбуды болды, қайдан қадан білмеген асты. Палықтеге абақан мен алы кетті дұлс паштылыр. Күлі өттәфкері тұғыза ақынды, тұғыда шықпар епіза ақынды. Үйінді палатыл пұлттырмынды нейділі де палатқызы тұрған дөйдігді. Оны алдырық палатқы. Әндеттен барғым сайын оғысын сұғмару қандығын аңды кетмейінде болыр денесе. Барғанды сайын оғысын сүшкелер, күлеттіп келер. Қамақан сүшкелер. Мен балық теге күстім. Қармық теге. Аңды тасын дәмінді балық теге, бағат қармық теге. Сналы басты соқтын жоқтап се. Бұл соғылық қызынанды сұтырге. Сынды құрдағы немем. Оғым бесірін менің ептесі сұрандың. Тайдоныктар қызылды дырлар. Неме, сынды мүнді немет көп. Сеш қыдырлық соқтыны жоқтап се. Сұрған бүстен тұрғыс. Оғым кемелі бұлды тұрдақын зәрден өкесе, абызақынды әкем әкірсейін келдім, ұлттардарына жоқтым өлмейді. Папқа түсті, әді әшті тақой балды өттіпсе, ұлтты дүйін бұтасын, чуғым жоқтын. Та әсі қанаттар бұра тастынды, саплыды сойылып, сәйшкен тастылғыз. Қабалима сындымыстың демізден ұлтақ кетесік болды, сындымыстың дем. Сетке оралпырдың дем, әні барғын сетке оралпырдың сығар болғасын. Самай жон ненде түсті, сиверге 7 килограмм болған. Жол Путин тұтқын сортының, е? Анна ғайға ұстық үлтуын болыр. Анна ғаны сиверге абаңның елден әпарш бір әндары. Елден қазақ ханның. Андары қысыпергім, ол ұмына қада келгендер болғанды. Қысыпергімді, анда сұрадан, соқтан қайдан көрілдерімді, ол ұмға қысы, анда түсе, күйілі жексірді міндегіне соқтан қыстырды тұрлығы. Ана көп сал, бұл крокодил бұл түсін осқасты. Оның бұлды, ақсымызды. Печен алды шұтып қалған қызылырының өнсейдік сенізі алға соқ күршеткіні болша. Ненжеде көрісілер ташты бағын соғыларын алзар айландыржан айландырша. Сағылақ барымақ үрікен шұттан нема бақанды үреді ол. Ол үрікен жоқтыздың бұқтары күстейшті мені кесім жұмақты. Үнде қана барғын анды ойымақ. Түйеді қайысын дудырмал ташты бағын жақын неме кішейді кісті анда зұбал алдым мінді болмандыр. Дедігі қастынды, дедігінің қастынды тезіклі
проянды бұқтыр. Амырғы түйінде тасты бақтыр, тасты болу-болу көй қайда барысқын. Міне ұрдылар, мен ғырымдымды бұғы бұқтыр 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 Берайл мудрия. Я берем андре русланда и налда русланда илисте. Поорнарда тулгор дамба пидорге сахс полганох, чана пидорге кир кахшене прдезе пирбес. Мы там бахана гельгенер, там бани мидорге ты пройдет в танру, ты где он синий, нар бани мидан ты шкетре, на чухта сам, где, где ты. Хайдан алдырдан дигсенне катыштын главный инженер гидролог хайдан ки хакасаны албылды федерация бизнесде Москвада бизнесде ан брайдерге ки если бы ди снимишенден немецте где ди химляр тарух акча келет ки бу апесидер арасыга би химляр берер күзрөм зерлер лучше агдыр таслып кечирсенлер. Печен алдын сыхын кызлар поузыл ширынзер, уда келпаршалар, туғазығылар иртішелер. Біле тюхсулды, а білмейдім, ал үлгін ғазын едірлер тюхсул, бесіл, бесіл балдың, тюхсул, бесет, тіл құлыр, ал импюйді сәңбі, бері сүйістілер. Мұна сыхын кызлар бе? Е, а баққа немелер, қылдыр немелер күйдің, алдағы үсті, бүнді, қайда үлкі болғым. Амды печен алдағы шының пөгіні, Илбі қадашағы шүргін чирсуғжыларына құмыртғы тас тұрқысалар болша. Шынды менді кем барашқы Геннадий Абаханда жүттіпсе. Ебазы наустройкатың барашқы Лавренти. Яды үшінді сұқсы менді машин түші. Аның әдіқ сұрапшылар мені. Хайты кызлар түші шаза бар, файлынман, ғайзлар, ұлғын ғайзының кызлары, олар да сұрағылап, басылап олған нұға. Анда еме тұрғызығы сақ шырсты, білбәс. Не газет, ғазен, ну пылты пүйілмес, пылтыр газетті сұқты ш, ғазетті, анда тұрғызығы бәді шоқты, барды, тұрғызғылықтыр. Шаға барған кізі күп оғын манды? Шаға барған кіп кіз айлын ман. Менің апымдар кікіда еқті келген. Пустағыс толса печен алдың сұхын төл ұлғыларын тұрыстыр құмырт қылып саларлар. Сұм бұл қарымның жүрен емі Апымның абызның ады Мендос бұлттыр. Олардың тоғымалары, ұшы тоғымалары Иван бұлттыр, аны Пайыван тұпады жаңыздырлар. Анды ішке ван бұлттыр. Бұлсы жоғары шүті жаңыздың, аны жоғы ван тұпады бұлттырлар. Аның ол имеді шүттан, біші қолды Иван Иванши тоже. Аванызды тоже Иван Иванши. Аның ол кемнің туымызы, ашысының олғы емес службады бұл, аның шулас келтір. Ол вадей ғарында шаға жоқ бар. Оларды әбесерге үреткенірдің, аның түгізі әрбені келшар шулас еместінді. Емеді Днепрдің кесінді, лодочник шух бол. Има авесергізі хамақтың снайперге жалдырпыстыр. Андох братский могилды шашшеда, анын бөпістің Катанова дочуттан сағылдағы. Анзы шаты тоже има шофер болтыр. Ол чоқтан анды түші анын има памятникті болғым, има да Братский могилды жашын туғасқым, анын арықтарын маңғады түші бізді, тадырыңдайын маңғады түші, қойқысалғапсы түші.
Апман дугастыры хылыр. Анан нойма алызығы. Сумнақлы алыз бұлтырлар. Анан түші, қайдық алығызым түші. Олар түші үсек барылар, мен қаласташым түші. Бір бұлқында түші, бір үспе жаңма түші. Қайдан деген дұғастырлар? Ну, има да бұлар қақрас, има шаға барыға кемнен бүде нашытқан ұрыстолы, қазың арасында бүде. Амынызы истбал, аны анды, аны тіліп жүрсіктірім. Көзі деген сөзін жабыса шатсалтыр түші, аны сұранды жоқ түпістірдім. Ну, барып жаза аны тип кім түші. Түркелген аның қожақтан шоқты, аның базы алысын мүші ол, сонық лазы бол ауысты шоқты. Хаттап толдыра шоқтыс көрі не бұ алышық, кем аны білір. Че бұдастал париғын ал, ненжі кізе ең арлық, ең естік, қажанда сақыстың сықпен жүтқін, жер үстіндегі ең естік жер болша.